Vinaka, ni sa bula, ni yadra vinaka. Na sema tiko mai qo na aua ni veidredrevaki na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka ka vakarautaka o Punjas. Na Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Kemuni dau rogoca ni dau vakayadra tiko yani. Qori. Dina ni sa yakavi tiko na vanua, na noda vanua e Viti sa oti na 6. Au sega ni kila na gauna cava ia qai taudonu iko na gauna iko na qai sarava kina na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel ena Dredre Ga Mo Cegu. Au sa vakabula, au sa vakayadra tu yani ena yasana levu e 14 ena noda vanua, ena kena veitikina, na kena veikoro vakaviti, na noda veihatuhatu yanuyanu, na colo ni noda vanua, na veivanua eso ni cakacaka, vei kemuni na sa tekivu yadra bogi. Qori. Ena noda veivale ni bula kece sara. Kemuni na marama nasi kei na turaga vuniwai, vinaka vakalevu na veiqaravi. Ena vuku ni noda bula vinaka na lewe ni vanua. Ni sa bula vinaka tale ga na draiva ni lori, vakabibi na taxi drivers, ni mai yadra bogi tiko na yakavi nikua, na minivan driver, kemuni na draiva ni basi, na veitolili kece. Qori. E veiciciyaki tiko na noda veigaunisala ena yakavi nikua, ni sema tiko mai ena frequency na Viti FM 92.2 FM. Ni sa bula vinaka. Sa kidavaki kemuni tiko yani na Dredre Ga Mo Cegu. Kila ni ko Samuela. Io. Sa imatai ni siga ni vula o Okosita. Da sa yacova tu nikua na ikawalu ni vula ena loma ni dua na yabaki. Kena imatai ni siga ni vula o Okosita nikua. Sa oti na vula o Julai, kena ibalebale ni vo, na ikawalu ni vula oqo, kena ibalebale sa na vo ga e vica na vula me siga sucu? Va na vula. Va na vula. Sa vo ga vei keda e va tale na vula me da sa baci vakacavara na yabaki oqo, 2024, ka kidavaka e dua tale na yabaki vou. Qo turaga mai kina totolo tu ga. Baleta qai sa August ga qo ka qai September. September, o sa tu ga ni September ya, o sa rogoca tale iko na jingle bell. Sa rogoci tale na lagasere ni jingle bell. Sa tukuna tale vei keda ni sa voleka na siga sucu. Vinaka, au na vakabula ena yakavi nikua na Dredre Ga Mo Cegu e North Queensland. Au kerea me qai nanumi tu ga mai na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu edai. E dau ivakaseyavu tu ni oca ni dau veidredrevaki, Tui Rakuro ga qo, o yau na gone ni koro ko Gusuisavu mai Naitasiri. Au lako tale ga mai na Neck, vata kei na marama na watiqu, job tiko qori ena Courts Rodwell Road e Suva. Au rogoca tiko iko dau fan-taka tu na timi ni Penrith Panthers. Drau bula vinaka na veiwatini, dau bula vinaka na wekaqu dau sema tiko ya mai North Queensland ena yakavi nikua. Vakatale kina na vakabula tiko ni vei iratou na ilawalawa ratou sema tiko mai qo ka mai Aitutaki, ena yatu Kuka, sere me qai nanumi ga vei noqu daulomani, Joeli Vuadreu, qo ke baci calata nomudou live, ena qai baci mai sarava ni suka mai na cakacaka. Sobo, totoka vata nomudou veiqaravi, keitou sa loloma tale tu ga yani vei kemudou na crew ni Dredre Ga Mo Cegu, vinaka vakalevu Meitaki Atupaka ga qoka. Ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka, na vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei Nai Ale, o Vetaia Dale, mai Nayaulevu, Tokaimalo mai Ra, na dela ni vanua vakaturaga. Isa. Ena Vunivau, sa vakabula tu yani na aua ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi edai. Na veivanua duidui eso ni sarasara tiko mai kina, ni sa bula vinaka. So sa vodo tiko qo na minibus. Qori. Vodo tiko na basi, on tu na nona talevoni vata kei na Viti FM Facebook Live. Vakasaravi keda tau tiko mai. Vakasaravi kedaru tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Sa vakabula tu yani vei kemudou ena yakavi vinaka nikua. LM532, LM532, o Livai Nasigatale, kei ira kece sara na pasidia, Suva Nausori tiko. Ena yakavi nikua, sa vakabula tu ga yani na Dredre Ga Mo Cegu. Vei kemuni kece sara pasidia ni vodo tu qori ena yakavi vinaka edaidai, e? Io, vinaka Samuel, awa, e vei mada o rau na, e vei mada o taciqu? Io. E vei o Mikaele Voliti Vuravura? Baleta ni mataka lailai edai au rogoci kemudou tiko ni dou vakacabe siga tiko. Io, mataka lailai edai. E vei o taci, o taci, au tarogi taciqu. Okay, o tacimu, o mataka lailai nikua au sa rai tacimu vaka me tara cake tiko na nona tarusese. E tara tiko na nona mata ni tarusese i liu? E tara tiko na mata ni tarusese. O, qori de, au kila na baci lesuvi koya tale vaka me na kena mate, ko na keimami mate ga na tagane. Ni keimami sega ni dau maroroi keimami vakavinaka mai na batabata. Ena dau vakavuna me dau via one side o koya. Kevaka e vuki tara tiko vaqori na nona mata ni tarusese o taciqu, qori baci lesuvi koya tale vaka na kena mate. Au sa raici koya ni sa duri. Io. Sa duri me dua na break me gole mai tuba. Au raici koya vaka me qamita, e? Taciqu, kakua ni dau expose-taki iko vakalevu vua na batabata. Vei keda na turaga, kila na draki batabata qo, o koya na rawa ni na vakavuna na keda mate na turaga me na basika vei iko. Sa dodonu mo na maroroi iko sara vakavinaka mai na batabata. Veitataqa vinaka na sulu i loma, dara e tolu, va, dua na gauna, dua tale na torosi lekaleka, qai dua na torosi balavu, me kakua ga ni curumi iko na batabata, vakabibi vei keda na tagane, ena rawa ni na tauvi iko na keda mate na tagane. Ia, cava baci mai rogo mai vei Voliti? O Voliti, o koya e tukuna o koya ni sa leqa tiko na domona, au vaqo sa. O iko o Voliti vuravura, o iko na tevoro. E sa tauvimate tale na tevoro. Qori e mono, e mono qori. Bula vinaka Mikaela Qalo, bula Volici Vuravura. Sema tiko mai na Kuka Place mai Nadawa. Ena yakavi nikua sa vakanuinui tu ni na totolo mai me na mai tomani tale na veiqaravi. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Tukuna vua na tauvimate qori, o iko na tevoro, me lako tani. Au na vakabula tale tiko ga yani ena yakavi vinaka nikua i Punch Bowl mai Sydney, NSW. Kerei tu ga na sere qori vei keitou na sema tiko yani qo, e sere ni, keitou dau taleitaka na nomudou porokaramu ni veivakadredrei ena veiyakavi kei na kena veivakalasai. Keitou sa dau vakanananu yani Viti ena so na gauna. Sa dau kauti keitou vakavoleka sara ga yani ena mata ni neitou vale. Ni keitou dau sarava na Dredre Ga Mo Cegu vaka ga keitou tiko sara ga mai Viti. Ni sa bula vinaka na sa sema tiko mai na nomuni ba ni gunu yaqona. Ena yakavi vinaka nikua, kevaka sa losi oti tu qori, kua tale vakaweleweletaka na kania na gauna. Taki sara vakasinai, vakatotolo. Me rawa toka ga ni veimama na 9 se 10, se veimama na 10. Sa maca tale na grog. Turaga kei na marama, qo na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. Qo nomuni itokani Mike Radua. E, sa mu turaga tani qo. Ni sa bula vinaka tale, qo na Viti FM Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. Vei kemuni na sa qai sema mai qo, e au na nomuni itokani Mike Radua. E, sa mu turaga tani qo. I turaga tau Mike. Vakacava mada na sotasota levu ni Deans quarter final, me vaka da vakanamata tu na lewe ni vanua o vuravura. Na Vodafone Super Deans National Quarter Finals, ena vakayacori tiko ena Siga Vakarauwai ni macawa mai qo. Io, macawa mai qo. Ke o na raica na nomudou ivola ni vula, ena ika10 ni siga. Ka10 ni siga, ni Siga Vakarauwai ni macawa mai qo, sa na qai vakayacori kina na National Quarter Finals ena Super Deans vei ira na luveda. Ena iwasewase na under 18, o ratou na koronivuli sa vakadeitaki kina na nodratou under 18 National Quarter Finals qo, QVS, e rau na quarter final kei Marist Brothers High School. Sota calidi qori. Io, o Nasinu, o koya e dua toka na timi, sini timi rawarawa, ena Southern Zone. O koya e champion tale ga ni Southern Zone. Sa dina. Voleka ni nona qito kece, ena pool game, a qito kina ena Southern Zone, e a qaqa taucoko kina, lai yacova sara na final. Kena ibalebale, ena dua na qito vinaka, rau na Ravalaka vata kei na timi ni Tailevu North College. Sa dina. Au kila o Tailevu North College tale ga sa qai kena imatai beka ni gauna. I sevu. Me cabeta kina na National Quarter Finals ena Vodafone Super Deans. Nasinu Secondary, rau na quarter final kei Tailevu North College. Dua na koronivuli na kena isevu, me ratou cabeta tale ga mai na National Quarter Finals, o warai ni timi rawarawa, ratou a tua tale ga ki Japani. Sa dina. Ena yabaki oqo ratou mai vakacakacakai ratou sara ena sotasota ni Southern Zone, rau fainala kina vata kei Nasinu, qai druka o MGM. Ia o koya e sega ni timi rawarawa. MGM, qo ga ko na timi ko a champion ena under 17 ena yabaki sa oti. Yabaki sa oti. Eratou sa under 18, qo MGM, rau na quarter final vata kei na koronivuli mai Nadi na Ratu Navula College. Sa dina. Ratu Kadavulevu School, koya veitalia kevaka e lusilusi tu mai o RKS ni sa dau yacova na national level. Io. Ena Deans, sa dau tale veitalanoa vata kei RKS. Ratou dau tukuna tu na bilo ni Deans e nodratou. Sa dina. Ni yali tiko na Deans Trophy mai Ratu Kadavulevu School, era dau tikotiko vakaca na gonevuli. Ni yali tiko na bilo qo, era na vinakata me na veiyabaki me ra dau rai vaqo va na cabinet mai RKS, io, me dabe tu kina na Deans ena veiyabaki. Io. RKS, rau na quarter final vata kei na dua na koronivuli, sega tale ga ni rawarawa na koronivuli qo. Ira na gonevuli era vuli tiko na koronivuli qo, via dua na iwiliwili ni gone levu qo, era gone mai Navosa. Ko ra lewena tiko na timi ni Cuvu College. Na timi ni Cuvu College qo, ira na kena gonevuli, levu vei ira era club game tu i Lawaqa Park ena veisiga Vakarauwai. Ra vakaraitaka tu na media, na kena volai tu na itukutuku me baleta timi ni Cuvu College. O ratou gole mai qo, ka vaka me maketetaki ira na gone e nodra rawata nodra dui kalavo. A raica tiko. A yaco sara na vanua sa rai kina o Cuvu College. Sega wale ga ni mai vakaitavi na Deans. Na nodra maketetaki o ira na gone qo ni sa laurai na material vinaka tiko vei ira. Io. Ra mai expose taki vei na Deans me rawa ni ra rawata na nodra konitaraki ena so na qito ena veikalavo lelevu mai na veiyasai vuravura. Cuvu College, me na kila sara tiko o Ratu Kadavulevu School, e warai ni timi rawarawa. Warai ni timi rawarawa. Warai ni timi rawarawa. Mai na, me kemuni Tailevu. History. History tale ga na timi ni Tailevu North College me cabeta mai na National Quarter Finals. Io. Rau na challenge qo vata kei Nasinu. Me na qarauni koya vakavinaka tale ga o Nasinu. Au raica tiko qo ni tolu vakadua na koronivuli lelevu mai na Vualiku ena Eastern Zone. Good. Ratou gole mai qo na National Quarter Finals. RKS lako mai na quarter final. QVS lako mai na quarter final. Vata kei Tailevu North College, ka ikatolu tale ga ni timi mai na Eastern Zone. Good. Me ratou cabe cake mai ena National Quarter Finals. Turaga kei na marama, kila na gone keirau Dredre Ga Mo Cegu vata tiko na yakavi nikua. Qo e dua na gone dau sisi. Sisi. Kila mo ni dau tukuna tu, sa bai sisi raka koya. Qo e dua na gone dau sisiraka mai Vanua Levu. Voleka ni yasana taucoko mai Vanua Levu na yasana e tolu. Cakaudrove, Bua kei Macuata. Sa sisi oti kina na gone qo. O koya na iotioti ni gauna a sisi tu kina mai Vanua Levu, qai sisi tu i Wainunu. Wainunu. Oti ga mai Wainunu, Samuela. O sa qai dewa sara mai Viti Levu. Nomu dewa mai Viti Levu, o qai lako sara i vei? Io, gole mai, au gade tu i Nadi. 2018 au gade tu i Nadi. Matai ni gauna mai me sa, me qai turi vei au meu sa job, e? Mai Nadi. Qai tukuni vei au, o iko sa na security i Hilton. Sa Hilton Denarau. Matai ni cakacaka sara me soli vei au. Security, Hilton Denarau. Oti dau mani lai security tu i Denarau au. Security tu i Denarau, Hilton. Tasu tu na vacawiri, vacawiri, wavoki tu. Dua na siga. Dua na gauna. Sa caka mai vei au na qiri. Ei. A qiri mai vei iko dua na tagane. Qiri mai ratou noqu brother mai Ba. Oi. Io. Bo! Ei. A vakarau biu na job qo, sa bai sisi Ba. E? A qiri mai ratou noqu brother mai Ba. Ei. Na vamau next Friday. Nei tacimu qo, iko mo gole mai vakadinadina. Sa ka sa donu, au na qai gole yani. Io, ia sa via oti beka, via ono na vula beka noqu sa security toka i Hilton. Hilton. I Nadi, io. Voleka ni ira kece na dau job tu i Hilton era kilai au kece. Kilai au kece ira na job tu i Hilton ya. Au na vakabula tale vei kemuni kece sara na staff ni Hilton. Sa hukutaki tu dua na chair mai Nadi na gauna ya? Sega, gauna ya sa vatikitiki tu na ka taucoko. Job sara tu ga. Job sara tu ga, single life sara tu ga na gauna ya. Oti, mani ratou qiri mai, kena siga Vakaraubuka tarava, au kerekere sara neitou boso. Kerekere au raica. Au kerekere tu meu na gole sobu i Ba ena siga Vakaraubuka. Dua na vamau caka mai ka, ka koya. Donu, donu vinaka. Family comes first. Dou vatu na vosa, vosa. Family comes first. Au vasamataki vosa qo na vosa ni, au vosa kei Ratu mai. Ka koya, family comes first. Okay. Vakaraubuka au sa gutu wasobu, au toka, au toka, a coi Ba. Mini basi sobu i Ba. Mini basi sobu i Ba, mataka lailai. Lai vakayacori siga levu ya na vamau, vamau matanitu. Oti qai laki caka na kena ka, na kena ka taucoko, gunu yaqona. Caka sara ga na vuvale veiyalewa, e? Caka sara vuvale veiyalewa, qai sa tara tu na vatuloa levu qo i tuba. Keimami sa lai dabe taucoko tu kina. Ko na pouta mai. Ui. Na pouta sega ni caka rawa. Sa dau dabe tu na vatuloa, sa vuki vakasaitaki iko tale tiko nona brother yalewa. Io. Na pouta sega ni caka rawa. Levu ni pouta tu i ka. Au sa qai, na gauna ya au se bera kina dau gunu yaqona sara mai. Au sa sega ni vaqo na pouta vaqo, au sa bolea meu moce tu ga na vatuloa. Moce tu na ka tinamu. Io, na gauna ya au se bera ni dau gunu yaqona sara vakalevu. Qai keitou gunu yaqona me na gauna ni 2 na kaloko, kei gauna ni 4 na kaloko ni yakavi ya. Au sa noka sara. Mai na 2 ga kei na 4 sa noka tale. Na gauna ya au se dau gunu yaqona kina au. Oi. Au sa kasa vara tu raica, au sa lesu. Baleta mataka lailai tale mataka ni siga Vakarauwai, au meu lai job tale. Okay, se sa donu. Au gutuwa sara mai, au noqu butuka ga mai na tauni e Ba, mai Vakaraubuka mini bus. Au sotavi dua na gone ravi tu i Vunivaivailevu mai Ba. E sa ni bus stop. Vunivaivailevu mai Ba. Raici au mai na gone qo, na gone qo keirau a form 3 vata sara mai na Dogo Central College, mai Vanua Levu. Keirau a form 3 vata sara na gone qo. Keirau dau lala veimosi tu koronivuli, e. Sa kacivi iko sara mai o koya, Samela. Kacivi au, kacivi au o koya na yaca ko dau vakayagataka o ira mai koronivuli, kacivi au kina. Oi, na Dam. Cava? Dam. Sa dina. Sa rai sara yani. Dua mai na koro. Saddam se Dam? Sega, Saddam qori mai Laucala. Io. Dam. O, Dam. Dam, io. Ei, Dam, bula. Ei, Dam, bula. Sa gole na. Ei, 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 sa dei. Veimarautaki au, keirau sa kaya sara ga o koya vei au, raica. Kerekere, daru gole i vale, me lai dua mada na tanoa, me daru veitalanoa, me vaka ni sa dede, daru qai mai sota. Sa kaya vei koya, sega. Au mada ga qo na levu ni pauta tu mai vale, a. Au drotaka mai qo, meu sa lako i Nadi. Au sa sega ni rawa ni gole, meu gole tale i nomudou. Kaya o koya, okay, sega. Sega na gunu yaqona, au sa na voli meu sa lako. Okay, sa donu. Keirau sa gole, vodo na basi. Au qai siqema tiko e yaloqu ni rau lako tiko ya o koya, e sega mada ni bau lako me dua na sitoa se me dua na vanua me bau kele mada kina basi me, me sa volivoli, e? Me volivoli, io. Au kaya, sa na gone qo lasutaki au beka. Keirau sa gole, gole na basi ya, sa lai curu me dua na loma ni dovu levu ya. Sa lai tena rau mai na basi, lomaloma donu sara ni veidovudovu ya. Keirau sa sobu. Sobu i ka, se dua na sitoa. Qai sa sobu tu loma ni veidovudovu, sa tukuna o koya, daru sobu mada ke, io. Daru musu dovu ga vakalevu. Sa veibuto, e? Au sa sega ni qai rawa ni lesu. Baleta ni sa veibuto. Sa qai tukuna o koya vei au, au sa tea, au sa taciqu, au lasutaki iko. Keda daru gole i vale, daru lai gunu yaqona. Ia na loma ni dovu ya, dua na koro e tiko i loma ya. Oi. Via 10 beka tu na kena vale. Keirau qai gole ni ka sa ratou losa toka ratou na vuvale. Keitou sa lai dabe gunu yaqona. Gunu yaqona sa kaya sara o koya, okay. Au sa lai kauta mai rua na nomu pauta. Pe, au rawa ni gunu, okay, sa donu. Au ni sa tukuna vaqo rua na pauta, au rawa ni gunu siga i keri. Rua na pauta. Qai gole mai rua na pauta qo, rau qai sega ni pauta me rau gone yalewa. Me rau gone yalewa qaseqase sara. Io. Se me rau via tabarusa ga. Rau ka gonegone sara. Rau ka gonegone sara. Welei, taciqu, rau gone yalewa ni vei? Rau se bera ni yaco na veikilai, bera ni yaco na veikilai, rau sa mai dabe, kila na veitalanoa e vagonegone tu ga, e? Na veitalanoa ni ko me, e? Me uro. Me vata na vuku, e? O na style ga ni gone, e? Io, style ni gone. E. Oti ya, qai dua noqu kida ya, sa caka na veitarotarogi me baleta na ka ni vuli. Na vuli. Sa rau vakamacalataki rau tiko dua vei rau gone yalewa. Au vuli tiko mai, au vuli tiko mai Jasper. Jasperian, Jasperian. Jasper, au rogoca na Jasper vaqo sa pu. Au dau tu mai na koro, au dau rogoca tu na gone vuli ni yalewa ni Jasper. Jasper. Au dau rogoca tu ga. Au sa qai raica e dua. Au sa qai raica e dua. Oti ya kena karua, tukuna o koya ni vuli mai Xavier. Xavier College. Nona tukuna o koya na vuli mai Xavier College, noqu vakasama sara ga na kona, nona dau na level kona 1Q, na IQ Active, sa? Io, io, IQ Active. IQ Active. Qai gauna ya dau top tiko ni ira na gone vuli ni Xavier College. Ni Xavier College. Au sa vaqo, pu, gone vuku na gone qo. O koya na tukuna tiko na Xavier College, ya vuku mai vei au. My brother, o iko vuli tiko? Na qai tukuna na vuli tiko. Sa tarogi au iko qo. A tarogi au, au sa vakasamataka. Kevaka au tukuna niu security tiko mai Hilton. Sega ni kaci na siwa. Noqu siwa sa na kaci sara ke. Io. Same time e vakabata ni vua. Io, my sister. Au vuli tiko. Oi, ni vuli tiko e vei? Au vuli tiko i Namaka campus, i FNU Namaka campus i Nadi. Oi, ni tauri cava? Sega, au tauri management finance. Ni ka sara sa stop kina o koya. Ke tara tale o koya. Kidavaki sara ga ni vuli tiko na Waka campus. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Na veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. Ei, ni sa bula vinaka tale mai, ni sa yadra tale ga na gauna cava ga e qai taudonu iko tiko na nomu sarasara tiko mai qo ena VTFM Facebook Live kei na VTFM YouTube channel. Qo na yaua ni veidredrevaki na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. Kevaka o se bera ni kilai au tiko vakavinaka, o au na nomuni itokani, Mike Radua. E, sa turaga tani qoka, ia Mike, nikua dua na siga marautaki vei au. A cava e nomu sisu? Sega, sega ni sucu. But sa cava ena imatai ni siga ni Okosita, au a sucu kina. Sega, na vula au a sucu kina. Oi, na vula, iko sucu na vula Okosita, cava nomu date of birth? Katolu ni siga. Oi, sa vo ga qo, kena ibalebale nikua ga mataka karua, ka siga Vakarauwai. Vakarauwai. Oi, na vula qo a sucu kina na turaga tau qo, Samuela Turagatani. Na cauravou. Kila yabaki vica? Io. Sa kila yabaki vica? Se bera. 25. Wow! E tu na kalasitaki ni bula. E tu na BOCI. Oti ya sa qai lai yaco mai na gauna. Io. Iko mo sa na qai kacivi na boy. Io. Sa na qai dua na vanua. Iko sa na qai yacova mai na yabaki ni bula mo na kacivi kina na man. Io. Oti ya sa qai yacova tale, dua tale na yabaki ni bula. Io. Iko sa na address taki mo iko that gentleman. Io. O yau qo sa 50 years old, e? Iko kevaka iko na address taki au, iko na tukuna vaqo, "Can you please go to that gentleman sitting there?" Io. Iko na sega ni tukuna, "Go to that man." I am a gentleman. Io. Okay? O iko, nomu yabaki ni bula, ni se qai yabaki vica? 25. 25. Iko se address taki sara ga mai na BOCI. BOCI. Se mera, ni oti na BOCI, nomu kacivi kina. Iko sa na qai address taki vua na boy. Go to that boy. Oti na boy, sa na qai kacivi na man. Ni oti na man, iko sa na qai address taki ena gentleman. Au nanuma sara se dua na icavucavuti beka ni ka sara mai liu. Vakanuinui vinaka tiko yani, vinaka vakalevu na yabaki ni bula vei kemuni na cabeta voluma nikua, na yabaki ni nomuni siga ni sucu. Happy birthday. So e marautaka tu nikua na nodra anniversary. Kei na so ga na soqo caka tu qori mai vale, marautaki tiko na yakavi vinaka nikua, dou wananavu na marautaka na soqo ni bula. Qori, vakadua. Soqo ni siga ni sucu, soqo ni vakamau, so na soqo, au dau taleitaka vakalevu mo dou tu ena so na soqo, e soqo ni bula. Dau lailai sara na gauna dou sega ni taleitaka mo dou goleva na soqo ni somate baleta na veitagicaki. Io. Kauta mai na rarawa ena loma ni vuvale. Ia da vakavinavinaka ni yaco tiko eso na soqo ni bula kei na noda itikotiko ena yakavi vinaka nikua. Marautaki tiko beka e dua na siga ni sucu. Se dua beka na vuvale sa mai tauyavu vou nikua. Io. Rau se qai vakamau oti mai vakamatanitu, se vakamau oti vakavanua, vakalotu. Ka vakanuinui vinaka tu yani na Dredre Ga Mo Cegu ena veivanua duidui eso o ni sema voli mai kina ena yakavi edai. Ia da ra vakabula tiko yani vei iratou na vuvale na Drodrolagi family mai Auckland, New Zealand. Bula vinaka vei Gaby Drodrolagi. Dou bula vinaka kece sara ena yakavi vinaka nikua. Ka vakatalega kina sere tarava qori me qai nanumi talega kina, keimami kece sara na gone ni Viti. Keimami veiqaravi tiko qoka ena veiqaravi vei ira na tu vakavesu mai New Zealand. Sa vakabula tu yani. Vinaka vakalevu na sema tu mai na veiwabalabalavu vulavula mai Niusiladi. Niu tukuni Niusiladi tiko ga ena 2006. Io. Au a tu mai Niusiladi. Sa dina. Au a gade tu i Okaladi, i Te Atatu Peninsula, ena gaunisala na Beach Road. Vakabula tu yani kei na vuvale na Waqabitu family. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Te Atatu Peninsula, mai Auckland, New Zealand. Au sa lai vica toka na siga na noqu na 2006 ya. Sa dina. Vica toka na siga i Okaladi. Sa tukuni sara mai, ei, meda lai veitavaki mada i Auckland Airport. Qo e lako yani dua na timi ni rakavi i Viti. Oi. Me gole yani, me lai qito i New Zealand. Eratou sobu mai na Auckland Airport. Keimami sa oso tu yani na kai Viti vua na rara ni waqavuka mai Okaladi na veitavaki. Sa dina. Sa ratou sobu mai na waqavuka na timi ni Viti. Qo qai ga ni Viti. Au na sega ni tukuna na timi ni vanua cava i Viti. Ratou sobu ga mai vua na waqavuka, qai dua na gone qai tiko mai vua na timi qo, vaka me gone siosio toka o koya. Ko nona qai rai tu ga mai vaqo, ko sa raici keimami na kai Viti ni keimami sa oso tu yani, keitou sa vakabula tu yani. Io, bula Fiji! Bula! Qai rai mai o koya na gone qo, qai raici keimami ni sa oso tu yani na kai Viti, qai vinakata o koya me surprise-taki keimami. Me cavuta e dua na vosa vakavalagi. Me keimami kila, sega. O ratou na qai tu mai qo i Viti, sega wale ga ni vakaviti, kila tale tu ga na vakavalagi. Ko nona rai, vakaraici keimami, keimami sa wadra tu yani. Qai rai o koya na lomalagi, ni savasava vinaka tu na lomalagi, draki vinaka tu na vanua. Qai sega ni bera ga o koya. Pei! It's a beautiful day, aren't they? Raica ga o koya na lomalagi, ni savasava vinaka tu, qai rabula o koya na vosa vakavalagi, ya. It's a beautiful day. It's a beautiful day, aren't they? Au vaqo, sega, e vica la tiko qori. Oi, aren't they, e? Turaga kei na marama. Au kila timi qori, qori timi sara ga mai Waikete qori. Sega, ai. Baleta ko bese ni tukuna na ratou. Au talanoa toka mada vei keda na italanoa qo, e. Io. Qo na vuli mai na loma ni yasana au dodomo kina, na noqu yasana o Lomaiviti. Au na yasana kece i Viti. Au dau fan-taka na yasana qo Lomaiviti. Ni bula vinaka na turaga mataqali kei na marama mataqali ni yasana Lomaiviti kei na kena veiyatu yanuyanu. Dua na koronivuli mai Lomaiviti, au na sega ni tukuna na yanuyanu cava. Dua na koronivuli mai Lomaiviti, sa vakarota o qasenivuli liu vei iratou na qasenivuli. Au vinakata na gone kece ni koronivuli qo, io, ni ra curuma mai na loma ni bai ni koronivuli, me kakua tale ni dua na gone vosa tiko vakaviti. Isa. Vosa vakavavalagi. Io. Baleta au vinakata me sa totoka na nodra standard ni vosa vakavavalagi, ni ra biuta na primary school level, io, me ra curuma na secondary school level, me sa matata na nodra vosa vakavavalagi. Baleta ni raici ira na gone ni gau qo ka ni ra sauma na taro vavalagi, ra vola ga vakaviti. Au sa vinakata na gone kece e vuli tiko na koronivuli qo me ra vosa tu ga vakavavalagi ni ra tiko i koronivuli. Qai vosa tale vakaviti ni ko sa suka na vuli. Sa qai ra rubica, qai ra gone ni Lomaiviti, ra gone siosio. Ra na gone ni Lomaiviti qo, ko na kena vosa vakavavalagi matailalai. Ko na kena ko ka vakaumauma lelevu tu ga mai qai wasewase ga na kena e donu. Ra raba tu na vosa vakavavalagi. Dua na siga levu, sa cawiri sara mai o qasenivuli me sa vakarogoca tiko na nodra veitalanoa, e. Io. Na ra dau kila, na kila o qasenivuli na gauna era dau veivosa kina vakalevu na gone, na gauna ni sa na voleka na vakasigalevu me rogoca mada. Qori, qori. Na English era na cavuta. A qai sara mai o qasenivuli. Qai sara mai o qasenivuli, sa mai tu sara tu na kedrau tadrua e rua na gone, rau sa veitalanoa tu, rau sa dolava tu na kedrau lunch box. Sa vaka sara qo ko matai ni gone vei kena ikarua. Hey, you mamam, what? Hey, you mamam what? Ko via taroga vei iko, hey, iko kana cava? Iko kana cava? Iko kana cava? Qai raici qasenivuli o koya ni sa duri tu. Kila koya mo na cavuta vakavavalagi na iko kana cava. Io. Sega ni bera ko, hey, my friend, you mamam what? Sega ni sauma o gone vuli ya na nona sau ni taro, kana cava, mamam what? Dredre kubukubu ga o qasenivuli, toso tale vakalailai liu. Oti ya, bai lesuvi rau tale mai o qasenivuli me mai rogoca tale na ivakaoti ni nodrau veitarotarogi. Oti sara ga ya, sa dolava tu o gone qo na kena lunch box, sa iro tu yani o karua ni gone. Sa raica tu na lunch box ni sa vakatiri weli vinaka tu. Ika tavuteke, io, varasa, tomata, tavuteke vinaka tu na dalo, na loma ni, e loka, tu na loma ni lunch box qo. Sa vakatiri weli sara ga na nona raica tu yani qo na kena lunch box. Sa qai vinakata o koya me tukuna vakavavalagi vei koya na gone qo. Kedaru ni kana vata, e? Io. Tukuna sa sega ni bera qo, hey, my friend, io, can I mamam you? Koya via tukuna vakavavalagi. Io. Kedaru ni kana vata, e? Io. Qasenivuli duri tu ga sa taroga o koya, hey, you mamam what? Io. Man, nice, e? Can I mamam you? Can I mamam you? Ke daru rawa ni daru kana vata. Mani toso qasenivuli na dredre kubukubu. Sa na vosa vavalagi lelevu. Ra cavuta tu na gone Lomaiviti. Io. Ya na sa tukuna qasenivuli liu. Gone kece me vosa vavalagi. Ra qai rubica na gone qo na vosa vavalagi. Na kena ko ka vakamatailalai. Ko na kena ka umuumu lelevu tu ga ni cavuti yani, qai wasewase ga e donu se cava. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena kena itini ena yakavi vinaka ni siga Lotulevu nikua, na imatai ni siga ni vula o Okosita, sa vakabula tu yani ena loma ni basi. Ke o sa vodo tiko qori na basi, o sa qai tiko i vale, vodo tiko na minibus, se vodo tiko na taxi, se na lori cava ga o vodo tiko kina, sa suka na job nikua, io, o sa qai tiko i vale. Au dau kerekere tu ga ni da suka mada na cakacaka na ta, io, da basika mada i vale. Au na yakavi nanoa qai 8 kaloko dau sa moce. Sa dina? Au suka ga na Dredre Ga Mo Cegu na yakavi nanoa, sega tale ni qai wawa. Sa yavala sara ga na lori. A vinaka kina ni sa tu ga na lori. Io, au dabe ga yavala, sa gutuwa sara ga i vale, kele ga. Au kele ga vaqo sa sedi na loma ni vale. Sa vakarau sa tu ga na lotu. Io. Keitou dau lotu vakavuvale ena veiyakavi. Sa mani time taka donu sara ga na kena tekivu na lotu ena yakavi nanoa mai vale. Io. Keitou lotu oti, sa dadavo tu. Au raica ni sega ni dua e qiri mai vei au me vakauqeti au me dua na lose. Au sa raica na kaloko ni sa voleka na 8, au sa mani tukuna vei neitou na, mai na vakayakavi. Sa dina. Kena ibalebale ni vakayakavi oti sara ga, dua na kena bilo ti sucu katakata vinaka, sa dela ni loga sara ga. 5 ga na miniti noqu davo ya. Au sa takasa sara ga na yanuyanu o moce mai na yatu Lau. Au qai yadra ga na mataka lailai nikua sa 5 na kaloko. Kena ibalebale tiko ya ko talori vale. Sa qai na, e sa qai lewe qai mada laguna qo na qai vale me lai dumu totolo lagi. Oi, ke mo sa qai vei? Dua beka noqu friend sa qai qiri tiko ga mai qo. Tukuna tiko mai qo, raica, lai dua ga na ka mix totolo, dua ga na ka totolo. Io. Me via tini ga se veimama ni tini me sa mata tale. Okay, sa donu. Au se waraki koya mada qo vakalailai me gole mai, au sega ni macala vei na vanua bale na kauti au kina keirau lai gunu yaqona ena yakavi vinaka nikua. Io. Ke bale, se qo lai gunu yaqona sa qai. Io, au dau vaqo noqu program ni bula. Au dau vinakata mo dau suka na job mo na basika i vale. Io. Au sa me keu na qai lai lako dua na vanua mo qai lai lako mai vale. Io, kevaka au na sega ni rawa ni na qai tukuna ni sa basika i vale, au na dau qiriti neitou na. Io. Qiriti koya se message vei koya, meu tukuna ga vei koya na vanua au tiko kina. Au grog tiko i kea. Qai dua tani me rawa me kemuni leqataki ni kemuni sa qase. Ni sa yabaki bibi. I Samuela. Io. Kua ni o beca tiko niu dabe tiko mai, ni o raica tiko ni sa saga tiko na drau ni uluqu, o tukuna tiko mai qori ni qase, au na qase ni kai rarawa na kelo. Sa dina. Ena koro na veivanua taucoko vakatailevu. Io. E sega ni dua e vakarara me vakataki keitou mai na kelo. Rarawa na kelo. Kua sara ni o beca mai ni o qase, niu sa qase. Nanuma sara tiko qo na qase ni na kelo, qai qase ni Waikete. Sa dina. Ei, sa sega ni vakataka e dua na, me dua na qase ni Vanua Levu ni sa qase vaqo sa sega sara ni rawata e dua na ka. Keitou mai Tailevu kua sara, ko ga Tailevu no leqa, io, no bus fare paidar. Kua sara ni o beca e dua na qase ni Tailevu ni sa vakatoqo na kena irairai. Io, rogoca, kevaka o sa send message, mo sa send message o qiri vei nomudou na, kevaka mo gole yani, me qai cudruvi iko. Na ivukivuki cava ko na cakava? Au na ka kecekece, na irairai ni mataqu, na ka taucoko au na tukuna, au sa na beitaki au ga ni noqu cala. Baleta na noqu job e dodonu meu na dau tukutuku tiko vei neitou na niu sa suka na cakacaka ena yakavi, e vei tale na vanua au na qai kina. Baleta kevaka na lai yaco vei iko tu dua na ka na vanua au qai kina ya, koya na tiko vei koya na isau ni taro. O koya e tukuna vei au na lai gunu yaqona i Vatuwaqa. Io. Se o koya e tukuna o koya lai gunu yaqona vata kei na so na gone yalewa mai dua tale na vanua. Me vaka, me kilai tiko, e. Me rawa ni tiko na nona italanoa, me na tukuna kevaka na mani yaco e dua na ka. Kevaka e sega sara tu ga ni kila, io, na vanua o lako kina. Kena ibalebale iko dua na turaga qaiqai toka vakalialiai. Dau tukutuku vei tinadratou na gone. Io. Tukuna vei koya, au gunu yaqona tiko kei na watiqu. Good. Na viavia tini ga qo se veimama tini macawa au sa qai tale ni vale. Vei ko ni 10 se 11 sa gole yani qai basika ni vale na 2. Sega, au na gauna qo sa dredre tiko vei au na gunu yaqona. Me lai 12, 1, 2. Au na gunu yaqona na gauna qo sa noqu program tu ni gunu yaqona, ke gunu yaqona. 10 ga veimama ni 10 se 11. Ke bale sa matau yagomu. Sa matau vei au, au qai vale, se lai kania vakavinaka na kequ ivakayakavi. Au davo moce, siga tarava tale ga au na duri cake fresh. Fresh. Ko so me sa ra gunugunu yaqona, iko kila tu ni so na group ni gunu yaqona. Qai ra dau tekivu tu na 11. 11, so 12. Au sa vaga, qo sa vaqara tu veimate ga qo. Io. Na gunu yaqona, na gunu yaqona vinaka tu dua, da tekivu ga vakayakavi. Dau tukuna ga dua na tukaqu mai na koro. Gunu yaqona, taimi vinaka ni losi, 4, 5 na kaloko ena yakavi. 4, 5, 6, 7, 8 na kaloko. Maca na yaqona. Kua tale ni dua na ka e caka. Maca kana vakayakavi moce. Qori dua na nodra cakacaka sa tu na fama, o ratou tu mai na koro. Io, sa suka mai na teitei, suka mai na teitei. 4, 5, vakacava, dua na ka totolo. Io. Dua ga na kena vakaukauwa vakatotolo, me qai yacova toka na gauna na 7, 8. Sa maca tale. Maca tale. Siga tarava se rawa tale ni cakava so na cakacaka. Ena teitei, ena loma ni vuvale. Kevaka o sa gunu yaqona tiko, sa nomu naba tiko ni gunu yaqona, mo maca na 2, maca na 3. Na cakacaka dodonu mo cakava na siga ni mataka, sa na sega ni rawa ni cakava. O mai cakacaka i vale ni cakacaka, o na cakava vakaca na cakacaka. Baleta ni o gunu tiko ena gauna cala. Kere, raica ga na kere kaukaua qo. Raici rau na lala dodonu me rau Dredre Ga Mo Cegu tiko ena yakavi nikua. Io, taciqu. O Mikaele Qalobula, vata kei taciqu o Demisi. Qo na kaukaua ni gunu yaqona cala. O Demisi, na gunu yaqona sa vakacakava tiko, sa vakarerevaki sara ga. Sa veisigataka sara ga o taciqu. O sega, baleta o tacimu, na koya tiko taudua. Taciqu, e na nomu yabaki ni bula, iko se yabaki gone lailai sara i ra. I ra sara ga. O koya, o koya grade taki, grade taki. Koya grade taki, o koya na grade ga ko solia vei koya. Koya na BOCI. Io. Koya se tiko tale ga koya na grade ga. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu sa na cava ena yakavi ni siga Lotu levu nikua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, vinaka vakalevu na dau veitokoni, vinaka vakalevu na message, na comment, na likes, vata kei na heart, ena VTFM Facebook Live kei na VTFM YouTube channel. Kerekere, qai share-taka na video oqo vei ira na nomu friends. E levu era sa dau mai vakatarogi au tiko, ei, e tiko dua nomudou video ni Dredre Ga Mo Cegu, e dua e talanoataka vei au ni kemudou dau on tiko na Dredre Ga Mo Cegu na YouTube vata kei na VTFM Facebook Live. Share-taka yani vua na video oqo me kakua tale ni qai lomatarotaro tiko. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Qo nomuni itokani Mike Radua. E, Sam Turagatani. Eda na qai mai sota tale ena yakavi ni mataka, ni vakacegu vinaka, qai namaki Samuela Digitaki ena iwase ni gauna ni Bogi kei Iko.